spesial yaitu Avenger. Let's get ready to rumble! 15 bungkus guys. Cobain satu dulu ya. Cobain satu kali. Ayo. Tuh. Bentar dulu. Tuh. 2, 3. Oke guys, sekarang kita mau makan. Wow, pedes banget dari aromanya aja, udah wanginya Kelihatan banget, pedes banget. Itunya aja, di bumbunya aja. Bumbunya udah merah banget. Dan lihat mukanya. Ini udah ini banget. Aku panasnya guys. Ada dari luar pergi cuacan. Ya, pertahankan siapa tahan pedes ya. Kayaknya Jonathan bakal menang. Banget. Angin aku gimana apa? Gak bisa. Belum bisa. Pedes. Guys, ini pedes banget. Kalau kalian nilai subscribe dulu. Kalau kalian gak ngiler, like. Aku yang bakal bikin kalian ngiler. Oke nih gimana aku ya? Kayaknya Jonathan udah makan lebih dari 1 bungkus. Biasa sebulan cuma boleh 1 bungkus guys. Bener kan? Itu dapurnya sih sebenarnya harus kayak gitu, nggak boleh makan lebih dari itu. Tapi ini 15 bungkus. Wow! Jadi bayangin berapa kali lipat? 15 kali lipat guys. Sudah. Berarti 15 bulan ke depan nggak akan ada Indomie. Gak boleh. 1 tahun lebih tuh. Gak mau. Guys, ini sih rasanya bener-bener cabe. Tapi enak. Dikasih mie. Berarti cabe rasa mie. Cuma bukan mie. Plus cabai ini cabai plus mie. Cuma bukan mie. Plus cabai ini cabai plus mie. Ini dong. Guys, aku habis mandi guys. Tapi kalau dibanding sisanya sih memang beneran pedas samyang ya. Enggak ini. Iya Karena samyang. Samyang pedasnya pedas di tenggorokan ini pedas nagih. Itu pedasnya juga di mulut, enggak di tenggorokan. Jadi masih enak. Lebih kuat samyang loh. Aku samyang makan. Bisa makan samyang pakai bonceng. Ini Dapat 15. Ini kalau yang sariawan nih berasa banget, aku lagi bibirku lagi pecah-pecah. Dan rasanya tuh pecah. Karena habis putus asa. Rasanya tuh perih gitu. Jadi perih, pedes. Aku belum minum loh, ya aku menang. Beneran. Belum minum, masih di segel minumnya. Aku udah minum segini. Perut ini dulu baru. Jangan makan bibir. Aku pakai lipstick. Nah, Maksudnya, bibirnya pecah. guys, kalian perlu siapin makanan kalian karena ini akan membuat kalian. Aku jamin 100%. Kalau Jonathan makan, langsung kalian langsung. Mbak, minta gojek ya. Saya mau pesen Indomie. Mbak, minta gojek ya. Saya mau pesen Indomie. Guys, mereka baru sedikit minumnya, aku udah habis 1 botol minum. Udah gak boleh minum lagi lah. Halah. Ini kalau makan Indomie goreng biasa lebih enak kayaknya. Ini pedasnya sih ya. Pedas Kalau banget. ekstrim. Pokoknya rekomen banget untuk dimakan. Tapi sebelum makan ini siapin obat sakit mah.
Banyak. Kita minum ya. Thank you. Guys, minum aku diambil dong sama Joshua. Gak boleh. Gak apa-apa, dia kepedesan. Dengarnya panas banget nih, dia udah nggak tahan kayaknya nih guys. Kita perlu air dingin. Jangan kalau pedas itu jangan minum air dingin karena makin pedas makin berasa di bibir tuh cetar banget. Jadi mendingan tuh air Karena hangat. lebih pedih. Soalnya kayak hangat tuh memang langsung brut gitu kan, tapi dia langsung hilang. Itu konspirasi yang palsu. Palsu. Sekarang kan udah dewasa. But I can't help eating this Indomie. Perutku sakit banget kayak diputusin mantan. Wasted time. Kalau aku perut aku sakit banget, kayak gitu deket-deket terus tinggalin. Kalau Joshua apa Joshua? Kalau Joshua Joshua apa Jos? nggak punya dia anak baik-baik. Dia anak baik. Anda ini tahannya tahan banget loh. Karena kalau makan But I can't help falling in love with you. Ayo kita makan. Oh banyak bang. Ini kayaknya 2 porsi deh. aku nih kayak 2,5 porsi. Ayo kita makan. Guys ini tinggal dikit lagi guys. Terus kita udah muka-muka kekenyangan. Guys, yang di bawah ini Tinggal sisa bumbunya. bumbunya sama cabai-cabainya. Jangan digituin lah. Diaduk lah. Biar rata. Dan cabai itu Bisa nggak kayak gini guys, denger ya. But I can't help falling. guys, perutnya asli sakit entah pedes, mie banyak. Atau diputusin mantan. Nanti berat kan sih kok. Ini guys, ini Terlalu banyak terus terlalu pedas jadi kayak merinding enak. Kayak merinding gitu kan. Itu berarti pedes banget. Kalau pedesnya udah nyampe ke kuping tuh udah parah banget kalau itu. Nggak pernah sampai kuping karena tahan. Gue pernah ngerasain makan ayam, ayam pedes banget itu yang ada level-levelnya. Asli itu aku paling level mentok di bawahnya sedikit ya, satu level di bawahnya mentok. Tuh ke kuping tuh ya ampun kayak denging, aduh nggak udah minum nggak bisa, udah mules banget. Cuma bisa teleponan sama dia. Cuma dia yang perlu, yang diperluin gitu kan. Cuma dia yang diperluin. Iya dong, dia. Aku suka dia. Tapi dia nggak suka aku. Oke guys, kita menderita. Jadi don't forget to like, comment, share. Subscribe. Tapi kenapa suka aku ngeliat YouTuber subscribe ya? Bukan mah subscribe. Wah guys, Oh dia makanin bawangnya. Dadah.